Poila sob ke salam janai di ase aro viewers khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor toh ani di ase. Etu toile toh PMAYG laga opor te kunba beneficiary khan para toile purana portal te toile sabo napare. Etu toile kinika system te aro ki type te bisari kena beneficiary list toile check kuribo paribo koina huda baji kuri thake aro comments bi kuri thake. Etu toile kina check kuribo etu la opor te apni khan ke etu short para video banai na ase, etu karne ama khan eke logot sabo. First te moikhan toile Google te Rural Housing Beneficiary List 2026 All States koina type kuribo, ena kurina search kuribo. Ena search kurishe koile niche te PM Awas Yojana Gramin, PMAYG Beneficiary List 2026 All States koina ena pabo. To etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dishe koile to all state to eneka show kuribo. To kuntu wala state ke apuni check kuribole ase, to state ekta choose kuribo. State ekta choose kura piche te next page to ena khulibo. Yate toile select district koina ase, to kuntu wala district te apuni belongs ase, to district ekta choose kuribo. District choose kura piche te aro next page to ena khulibo. Yate toile select block koina ase, kuntu wala block te aro apuni belongs ase, utu block toile choose kuribo. Block choose kura piche te aro next page to ena khulibo. Yate toile select panchayat koina dikhibo pari ase, panchayat toile to village ase. To kuntu wala bosti te apuni belongs ase beneficiary to, to ekta bosti choose kuribo. To next page to ena khulibo. Yate toile bosti ekta choose kura piche te beneficiary physical progress list koina eneka interface dikhai dibo, sob detail yate show kuribo. Kiman beneficiary jun toile apply kurina ase aro installment kiman paishe, etu khan bi sob yate detail dikhai dibo. Aro poisa installment kiman poisa dikena ase, etu bi yate dikhai dibo. Aro yate toh koa nishina all village laga detail toh yate show kuribo. Serial number, aro applicant name, beneficiary name, father name, aro sanction order number khan bi dikhabo. Aro installment kiman pailishe, complete ase na incomplete ase, etu bi yate show kuribo. Aro poisa toile kiman paid kurina ase, etu bi sob yate detail para dikhai dibo. Etu karne kunba beneficiary khan para toile koa nishina purana PMAYG portal te toh check kuribo napare, server down hua na, na link bia ase na ki hisab te bisaribole napare. Etu karne alag toh kuntu wala te ki type te bisarile pabo, eneka koi thaka karne etu video bana ase. Etu karne apni khan age te dikhai dia nishina etu system te bisarishe koile nijor laga beneficiary list toh check kuribo pare koina apni khan ke etu short para update kuri dia ase. Aro The Naga Tech channel ke kunba notun ase koile subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. Aro PMAYG laga opor te toile installment ketia para start kuribole ase aro new registration laga list khan bi next day update kuri dibo koina etu short para video apni khan ke update kuri dia ase. Kiman jun para sai dishe, bishi khushi paishe. Etia karne imani, for more updates sai thakibi The Naga Tech.